me, teach me this. Yeah. Be a man. No, blah, blah, blah. Be proud to be Chinese. 3个月前，在世界上最富有的国家卢森堡经历了一段难忘的奇幻之旅。当我告诉他我来自毛爷爷的家乡时 Where you from? 湖南，you know 湖南，Chiang hometown. Let's drink together. Let's drink. No. Hey, 大哥也不断提醒我不要忘记历史。 you have to be proud to be Chinese. I never forget what the Japanese do. 他的名字叫 David。这个充满反差的大哥，他告诉我，他一直有一个梦想，那就是亲眼去南京看一看，因为那里有着日本历史犯罪的证据。为了这个梦想，他等了20年。这一次，他正好跟着妻子一起回国，我们在南京碰面。哎呀，好久不见啊 I'm good. You are good. Finally Okay. arriving. 你们两个差不多大是吧？我们俩差不多，98年，我没有，我94的。你94的。我跟 David 半夜在看那个视频，然后半夜在那里哈哈笑。我感觉你回来状态好了很多。这个给 David 带了一个衣服 ，Birthday， 呀，对，感觉就是西部牛仔里面走出来的电影人物为什。么拎了那么多包包，你知道吗？啊，帽子全部在这里。帽子啊，还有很多帽子啊。他的牛仔帽啊。啊，现在去找酒店啊，找个好一点酒店参观一下。哇塞，好干净的 ，so clean 啊。Yes. 嗯 Yes.，How much if I pay in Luxembourg? If this Luxembourg, a room like that. Oh my God. 300-400欧元，就是这里的人民币加个欧元就是差不多。啊，差不多是7.5倍的价格。简单休息之后啊，我们带 David 来到了鸡鸣寺。David, this year is your lucky years. Okay. According Chinese the tradition, you should go to the temple and pray, and you will become lucky. Okay. Yeah. Let's do it. Let's go. It's snake years, right? Okay. Yes, it is. 这个就是鸡鸣寺了，看起来像灵隐寺一样。而且我发现一个很有趣的现象，就是现在的寺庙的年轻人是越来越多了。这里整个环境感觉还是蛮清静安静的啊。 What a beautiful place. It's just magic. Do you feel peace? Yes. Yeah. Okay. David 信财神爷。If you pray this one, and he will give you lucky, give you rich. Oh, thank you. I like it. I love it. 他想跟仙女拍照。去吧。哎呀，漂亮。漂亮。 Thank you, China. Wonderful day. A wonderful place. I enjoy. 这也是我有史以来第一次带外国友人去游中国，我觉得还是蛮有意思的，有一种一家老小向前冲的感觉啊。 It's your country. It's your motherland. Yeah, It's your home. you like it? Yes. Okay. Yes. Okay. China, let's go. Let's go inside China. 我随时随刻都要停下来感叹，这点我非常的敬佩。再往前面走啊，这里的风景啊，有点 mix， 像北京的城墙、杭州西湖的风景一样。这从上往下看呢，真的还是蛮漂亮的。 Don't forget. Don't forget what? This wall was to protect the city. Yeah, protect city. Okay. Yeah. It was because it was a dangerous area. Yeah. Okay. Yeah. So now it looks nice, beautiful. Yeah. But it's full of blood. Yeah. We're walking on bodies. Yeah. Okay. Yeah. That's the old history of China. 其实呢，这个地方呢，它是1366年建造的，够28年建成的旷世长城啊。虽然它经过了战火与历史的洗礼啊，南京城墙呢依然是世界上保持最原真性最好的古代城痕。 Support your country. Yeah. That's the right thing. What you have to do. How beautiful. So beautiful. People are nice. And you have all the security. You are safe here. Yeah, always saved. Always safe. If I put my phone from here, nobody steal my phone. Exactly. So. Yeah. You have good wife. This is the future. This future. The past. Yeah. The past. And the present. Yeah. We are the present. Yeah. We are lucky. We are lucky. Very lucky because we can see this And that. this. And now we stay Yeah. here on earth in Nanjing.
还是感谢大哥在不断提醒我们，作为一个中国人，生活在中国是一件多么美好的事情啊！我记得我上一次来南京的时候呢，是在19年，当时呢还没有这么热闹。这一次来的时候呢，哇塞，完全打破我的认知了，人真的多的亚痞啊！我的妈呀，全是人啊，男女老少啊，全都在这里啊，形成了一种生机勃勃的现象。这灯笼啊，还搞得挺浪漫的呀，还有一种穿越到古代的一种感觉了。而且很有意思的，这边呢有很多的仙女小姐姐都在这边啊，这个也很漂亮啊，哇塞！ Every night and every evening. Unbelievable. It's normally situation every night. It's a normal working day. Get to US. Forget Europe. Forget it. Stay here. Stay here. I live here. You want to live here? Enjoy here. It's real. 我原来在网上看到很多的欧洲人以及美国人来到这边的时候呢，说这里很魔幻。当我看到卢森堡大哥也是这个反应的时候，我才知道原来这个是真实的一个反应。我如果没有猜错的话，再往前面走，这个应该就是秦淮河了。啊，真是太繁华了。这个秦淮河呢是南京的母亲河，穿过南京进入长江。以前这两边呢基本上都是做生意的。朱元璋当时做南京的时候，就要求这个元宵节，秦淮河两岸点万盏明灯，渔民同乐，然后有才子有佳人。秦淮河两面呢莺莺燕燕，多少个历史的明清大才子都以在这里读书为荣啊。这里的以前船上呢就是有美女唱歌弹琴的，非常非常热闹啊。烟笼寒水，月笼沙，夜泊秦淮近酒家。商女不知亡国恨，隔江犹唱后庭花。说的就是这里啊，兄弟们！说来南京必须吃个大排档，就带大卫一起来吃这个中餐了。冲啊，大排档！小妹上茶了，客官你好，里面请。好，冲了，还蛮有氛围的啊。站这儿行啊，鸟语花香的，因为服务员上菜都挺有个性的啊。这个是金陵烤鸭，哇，看着都醉了。这是古法糖芋苗是吧？这个是桂花糕啊，也是他们在这边必吃的一个食物。金汤鱼啊，看着好鲜呐。David, can you eating spicy? Yeah. 干杯，干杯！ Thank you. Wonderful day. Wonderful day. Thank you. 我们总共4个人啊，我们总共吃了350多块钱，哇！这4个人在意大利吃碗 pasta 可能也得400多块钱，我是觉得特别经济又实惠啊。第二天呢 ，David 说想去中国的商城去看一看，那我们呢顺便带他去洗个浴。兄弟们，这个商场非常非常大呀！哇塞，你看这个机器人啊，哇，真的很帅啊，这个机器人啊，哇啊，很科技，很梦幻啊！你看大卫不敢相信啊，这是中国啊 ，It's future. Yes. Stay here forever. Yes. OK。大哥来到这个商场，碰到什么都感觉非常稀奇啊！看到宝藏车了，这个是什么车？我们快来个赞助，给我把这个车拿下，带大哥一起去环游世界，可以吗 Cool. The future. The future. Okay. I'm sure we can fly one day. Yeah, we can fly. Yeah. This one is oil add to electric cars, and they totally can run away 1,000 kilometers. 1,000 kilometers. Yeah. Oh. You can sleep in the car. I love Chungo. You love Zhongguo. You should live in Zhongguo forever. Really? I'm not shy. 他买车了。一个是预选。他心动了。劳累的一天啊，我们准备带大卫去放松一下，一起来到了当地的澡堂。带大卫洗浴了一下， Of the best. What a wonderful day, gentlemen. 太舒服了，已 The 经。 Chinese well. 哎，整个一套搞了600多块钱啊！哎呀，这个服务真的是给大哥服服帖帖的。Fantastic. Thank you, China. Thank you. 发自肺腑的 I 感 can 谢。 go home. No. You don't want to go. 现在我们来到了休息室，
这里所有的饮料都是免费的。David, always drink is free. You can choose. Oh my God. Unbelievable. 哇，这里还有很多的水果啊，全部都是 always free. All is free. Always free. 然后这边是吃饭的地方。把 David 给搞懵了，David。David 第一次，这 have a movie please。You can cheating here. It's crazy, yeah. David 说要把视频发给他朋友，他朋友根本不相信中国有这种地方。我们点了一些菜啊，这也是免费的 ，very tasty。3个人啊，吃的满满当当的，实在吃不下了，10几个菜啊，全都免费，海鲜啊啥都有啊，真的是太划算了。等了2天之后，我们终于预约到了南京大屠杀纪念馆的门票。戴维说，等了这一刻，等了20年。Today is Thursday. Very serious. Why is serious? Because it will touch the soul to go in the museum. Yeah. And we have to show the deep respect of the history. For these days, Yeah. you're waiting 20 years. Yeah. Okay. And we come here also waiting 3 days. Exactly. Today, Yes. we will achieve the Finally, dream. finally. Finally, let's go. Okay. 前面呢就是南京大屠杀的博物馆了，唉，对，已经严肃起来了。Encore une fois, David. Encore une fois. Encore une fois. 说实话，这是我第2次来南京博物馆了，但每看一次这样子雕像，我都感觉到非常震撼的。这是当时逃跑啊，却逃不掉的一些老百姓。这是当时的80多岁的老人啊，想逃离啊，却也无处可逃，太惨绝人寰了。非常愤怒啊，大哥！这个当时南京大屠杀呢，遇难者有30多万呢。我想，作为中国人，永远都不会忘记这段历史啊。这个里面全都是展现了一些遇难者的一些资料啊。他为了反抗日军的暴行，他的头上、身上、腿上都被日军戳了30多刀，后送往南京普通医院诊治，奇迹般的活了下来。但是他服用的泰尔醇不幸的流产。日军在南京的中山路上用卡车、马车、自行车，甚至是婴儿车来运送他们的行李，而这里所谓的行李，就是他掠夺南京的财物。我们可以看见外籍人士和一批中国人勇敢地留在了南京，利用集中营国国民和国际红十字会委员等特殊身份，建立了南京安全区和难民营。他们保护了中国人民的生命财产，他们将永远被世人所铭记。在这里呢，就是在南京大屠杀期间留在南京的外籍人士。约翰拉佩先生是德国西门子公司南京分公司的经理。他于1937年11月下旬被推选为南京安全区国际委员会的主席，曾经参与救助了25万的中国难民，并多次向日本大使馆抗议日军在南京的烧杀掳掠暴行，并将其一的记录日期，也就是1996年公诸于世的拉菲日记。6个星期内，在南京及附近屠杀的平民及俘虏人数超过20万人。在毁城规模方面，日军焚烧南京持续了6个礼拜之久，南京1/3的建筑都被毁掉了。在强奸数量方面，在日军占领南京最初的1个月内，市内就发生了2万多起强奸和轮奸的暴行。日军在南京集体屠杀19万余人，零散屠杀，尸体经慈善机关掩埋的就有15万余具。日军在南京屠杀的总人数在30万人以上，30万人以上这个数字是集体屠杀的人数和零散屠杀的人数相加得出的。30万是什么概念呢？而且是保守来说，David 刚才说，相当于整个卢森堡的人被杀掉了。
在擦眼泪。这次戴维和前几天明显不一样，他出来很久，一直都在沉思。丽丽姐说，上一次这么沉重还是他父亲离世的时候。戴维真的是我见过比许多中国人还要热爱这片土地的人。在这几天相处中，他不断地说着 "Thank you, China"。 Thank you, China. Thank you, China. Thank you. 他不断地提醒我们，现在是祖先换来的幸福生活。我们现在的生活是多么的幸福。丽丽姐最后还告诉我，戴维甚至希望自己死后也能留在中国。 When I pass away, and the nature want that I come back, I want to be Chinese. 听听you, believe me. 啊，刘慈欣《三体三体》看过吗？啊，三体呀作者刘慈欣。When you understand, 哎呀 exact. ，You come back to home 这2年我去了41个国家，可越看遍人间烟火，我越觉得脚下这方热土滚烫。最后我想说，你可以绕着地球转3圈，但脚底板沾过再多地方的土，终究要落回生你养你的那撮泥。